Несүө киргили Пииппэбис диэн. Ботуозна уордьаннаах киһи ол совхозка киирэн бу улууска аатырбыт улахан биллэр механизаторы бииргэ үлэлээбит киһи эбит. Хаама улахан дьон тыллаах Роман диэн иһин диэн. Төһө манна бөһүөлэк баара бу Балыктаах холкуос бөһүөлэгэ баар бу сыыр үрдүгэр. Онно олороннор ол дьоннор манна үлэлии киирэллэр эбит. Оттон иудеи суоҕу манна балыктаах уонна сахайыта баар. Сөптө биһи оҕойдохпуна манна урукку сельхоз массыыналар бааллар этэ. Малатыылка диэн тэмир өйдөөбөппүн ону билбэппин арааһын эттэри буолан манна элбэх этэ. Ону дьэ ол дьонно ол истугар доровольник хаалларын өйдүүбүн. Наар сырыталар быһыылаах эбит. Уонна бу күөл баар бу кыра. Тоҕо манна оҥоостор буолуо дии саныыллар. Барыта уута уолан хаалта. Сэриэҕинэ уу уһуох. Эт бу уу уолбат. Бу техническэй уу диэн. Ити туохтар холобура иһи билэргит бу туохха. Баалыга олорбуттар туох оҥорооччулар. Онно эмиэ уу барбат сибини туа ууга. Ити уу мээнэ оннук турар. Ол иһин итинэн олорбут. Уу суох буолар. Уулаах сири булбаттар. Онон бу механизация уу наада буолар буолар. Онон бу бу уунан бу бу ууга оҕону былыр-былыргыттан аһынарбаттар. Араа билигин даҕаны туох кырдьаҕастар этэ буолуохтаахтар. Олор ким да бу бу төһө дөрү андаатар үөскээччи оннооҕор манна. Уйалаах буолааччы ити билэрэ буолар. Это урут мен отаҕыппыттан это бу кэнники көрдөхпүнэ уйалара тура буолааччы. Дириҥ да. Билбэтим дьону ким мээрэйдээбитэ буолла. Сит тымыра буолуота. Уолбас хаһы маҕаралла. Хора бу баччаабыт улахан буолааччы. Ола бу ону үөһээҥи ба. Дьонон аан бастакы бэт ууһугар бу салакааны өлтөгү курбуһа хааччыйбыт туох бу. Ол кэнниттэн сэрии дьэ бүтэрин саҕана буолуо. 45 ыйын сылларга барытын Дүпсээни маны көһөрөннөр Ыртыыска киллэрбиттэрэ. Онон Бороҕоҥҥо эптэ. Дьэ онно ити бастакы Бөөрөбөй диэн Партнерым Бүтүн Никитич онно үлэлээбитэ, онтон салгыы бэтинээн Ньукула Туукка үлэлээбитэ. Дьэ ол сэрии бүтүнэ түөрдэ сэттэ сыллаах кэнниттэн биэни сыллар саҕана Дайыла Бүтүн уола бирстээтэ буолан баран таһаттаабыта манна. Эт онно уураах окон такайбыт буолуохтаах миэстэтигэр бэлиэр хааччын тыраахтарыстары биэрин диэн ол саҕана саас күһүн тахханна барытын ымтыйыстан тахханнар оҥороллор этэ. Оҥороллор этэ, оҥороллор эбит. Онон дьэ бу биир тимири булан ыллым. Манна Сыраайап Николай Гаврильевич эһиги Атаскаан диэн киһи манна ууһунан оҥорбут. Наа космосны таммыт киһи кини Атаскаан уус диэн. Ол бу манныктары оҥорор. Манна былыр биһи оҕордомуна ону маны булаллар этэ. Тимир элбэх буолла оҕо оонньуура. Ити туох көлүөтэ манна анньан оонньуур көлүөһэнигин дьэ буллахха үөрүү бөҕө буолар уйа таары. Маннык Данил үөскэйэн хаҕамаччы дуо кини биэтинэн булан талан туох түүр этэ оннук көлөһөнөн хааччыйар этэ. Онон дьэ туох да диэбитим бу историческай миэстэ бу манна аан бастаан үлэммит Киргиэлэй Пиилий ол Ботур Наводяннаах эбит икки ыһынан 100 сааһын туолар. Онон сибээстээн ити уолугар кигэн диэххэ сөп сүбэлии атыырдыбын барытын. Бу сельхоз туохтан кэллим Төҥүлүттэн таарыччы ол Киргиэлэй үөрэммит сирим батын урсуттан хааска түһэттэрэн аҕалбытым уонна дьэ уонна бу миэстэҕэ өйдөбүнньүк оҥоруохтарын наада. Өйдөбүнньүк. Оччоҕуна биһи оҕолорбут аан бастакы тырахтарыстар бу нэһилиэккэ элбэх да тырахтарыс буона буола Ол механизатор да тырахтарыс хуоппардары манна Испииһэккэ сыһыаран мудук саайахха наада уонна ол анаан-минээн сэттэ киһиэхэ эмиэ оннук саныыбыт биһиги кимниин кэпсэтэн туран Киргиэлэй уолунаан уонна манна кыаллара буоллар урукку тыраахтар ханна да суох онно Төҥүлүгэ суох Майаа киллэрээспитэ буланнар көлүөһэ тыраахтар баара былыр маннык тимир туохтаах эриҥкэтэ суох тыраахтар Ол, ол билим баар буолуохтаах. Дьэ ол ханна эрэ баара буолуо. Ону Ол булан ол туохха баар? Ити Борҕонну суолга баара. Ээ, дьэ билбэт. Ону билэр дьон Бу айах айаҕым суоппардыы була баар этэ. Ээ, дьэ оннуктары булан Араҥата да буоллун. Булан манна аҕалан манна буоланнан баран онно туруоран кэбиһиэххэ наада. Ол сэттэ ааттар этэ. Э? Сэттэ киһини ааттар. Эппэтим да. Олох үс киһини ааттаабытым. Ээ, дьэ, бастакытынан ол хаама халааччылар Киргиэлэй Уйбаанабыс Сахаров Чөкчөөрө диэн хос аата. Сөп. Уонна ким Ыстапаан, Күөлэ Ыстапаан диэн. Эмэтэ Дьүлэй Ыстапаан диэн биһааттыыр этибит. Дьэ манна бастакы механизатор тракторист кэлмэ, дизелист диэн ааттыыллар. Уонна Португал Семен Семенович диэн тракторист, Колоһунньуков Михаил Юрьевич Чүччэй уола, онтон Киргиэлэй кэнники кэлбитэ уонна өссө Мотоок Чаккааһын Гаврил Николаевич Первэй ити эмиэ тракторист бастакы манна үлэлээбитэ эт онон һиригирдик Бэрэ кинини кытта ким этэ мотоок мотоок Чэ чуоккай диэбэтим гынан аллаха билэр дьонум дигинэ эт ону ол испиэккэ хурукка бааллар Гаврил Иванович Ефимов Сүөдэр Сүөдэров туһунан кэпсээ эрэ. Сүөдэр Сүөдэрэбиттэн манна Майаах оҕонньор диэн ааттыыбыт. Эптэ Майаах диэн тылыттан киһи бата өйдүүр. Сирдьит диэн бастакы үрдүк үүнүү маастара. Ити кини эдэр сааһыгар кыахтаах, күүстээх, уохтаах киһи буолан наар Тулуйа Киллэминэн, Дьокуускайынан, Хатаханан Илиитинэн үлэлээх диэбит киһи бэйэтэ. Онтон дьэ манна аан бастакы холкуостар тэриллии 35 маны 30 сыла көтүрүллүбүтэ. Бастакы холкуостар, үс холкуос ол кэнниттэн дьэ манна Хаҥаҕа кэлэр. Хаҥа холкуоска ылбыттара, онно биригэдьииринэн үлэлээбит. Ону үчүгэйдик талааннаах салайааччыта биллэр буолар. Тэрээһиннээҕин иһин манна сэрии саҕана Балыктаах холкуоска бэрэссэдээтэллээн турар. Түөртүн үс тиһин дьиһиллэр диэки буолар, түөртүн алтаҕа дылы. Холкуос бэрэссэдээтэлэ ол киһи алдьархай улахан улууска буолуохтаан республикаҕа биллэ ол сэрии саҕана улахан тугу үтүөнү оҥорбут киһи. Ону үгүс дьонно билбэттэр. Ол тугу диэтэххитинэ, Сүөдэр оҕонньор сэрии бүтэрин кытта Дайылап оҕонньорго маны правление чилиэнэ буолар. Онно этэн турар: Бу сүөһүбүтүн харыстыы буоллахпытына билигин сүөһүтэ ыалларга босхо сүөһүтэ биэриэххэ. Ити кини дьаһала. Ол кэнниттэн аан бастаан Дайылап оҕонньор манна Ыал аайы сүүйэбит. Ол иһигэр мин ийэм кыттарбыт. Биир тостуонньа хара маннык тэлтээччикэ ынахтаах этибит. Ол-тан үөрэттэрдээх оҕолор миигин аһаппыта. Ол курдук элбэх ыаллар ынахтаммыттара бары. Ынахтаах тугу ньирэйи босхо бэттэлээбиттэр. Ол иһин Кэлин иһиттэххэ бу сүүккэ сүүһү сэрии аҕана син аҕыйаатаай хайтаҕын да иһин. Тэ үс биэс сыллар истэригэр сүөһү элбээбитэ. Ол сүөһү ахсаанын билигин үс киммит биирэ баара да суоҕа. Мэтэ күҥҥэ бүтэ таһааттара турабын былырыын туох баар сыыппаратын буламмын онон Ол Сүөдэр оҕонньорбут туга этэ уонна да кэлин наар үрдүк үүнүүгэ үлэлээбитэ пенсия өссө таххан баран. Пенсия таххан баран тылланан үрдүк үүнүүгэ баран турар оҕонньор. Дьэ онно бастакы кэргэнэ Даайа диэн этэ. Э кырдьаҕас өлөн хаалбыта. Онтон кини дьолугар иккиһин кэргэннэммитэ. Ити иһи билэҕит Агафья Павловна маамата Аана диэн этэ. Ол эдэр соҕус эмээххин буолан ити оҕонньорго төһүү буолан үлэлэтэн турар. Туох баар сүөһүтүн, отун-маһын барытын кини көрөр. Онтон оҕонньор була ат миинэн уһун күнү быһа бурдукка үүнүүгэ сир бөҕө холотон, сир бөҕөнү оҥотторон ону ити майаах буолаата. Кини үөрэппит дьон элбэхтэр, онтон аһаамай биллэрэ Сивцев Николай Николаевич. Ити Бэрдиҥҥэ эмиэ улахан үүнүү маастар дииллэр. Онон Сүөдэр оҕонньор Хойут кырдьаҕым баран өлбүтэ. Куоракка 10 сыл олорбута, ровно 10 сыл. Ону этэр этэ манна мин дьоллоох оҕонньорбун дии. Миэхэ таҥара кыыс биэртэ дии. Ол үөрэхтээх үөрэттэбитэ кини ол ону сэттискэ дуу, ахсыска да үөрэнэр кыыс кэлбитэ манна. Ол кыыс үөрэнэ математик буолта. Ол Бэстэрикиэпкэ кэргэн тахсыбыта, саха народнай артыыһа диэн аттыыллар, юморист киһи баары Бэстэрикиэп бүтү-бүтү уола. Ол Бэстэрикиэптиин онно олорбут ол оҕонньор. 10 сыл олорон баран кэнники да хойут ону баҕатын ол бэт-бэт Бэстэрикиэп дьаһайан баҕатын көмөн туохтаан тураллар. Ол, ол иһин этэбит, оҕолоор мин дьоллоох оҕонньорбун, таҥарам ийэ кыыс оҕолоохтообут. Оҕордук. Оҕонньор туһунан кыалар кинигэ суруйуохтар этэ дьиҥинэн биир иллэҥ киһи баара буолла. Буона буолла кини үлэтэ-хамнаһа.